Hai no hai, te waisa ani channel no rok zot no. Làm sogo te ani vlogs rok video rok nai tong mani bagai no rok no. Ai kya hamzak mung ya faro te hambai. Tini ke ang o video ko borok bai khai nai hone si start khai ka. To apni bagai ang tini chini Tripura sorok ni kaisa chamung recipe to bui phai ka. To norok abo recipe no nu khain ke norok wan chung nai je abo tamo special to abo to chung joto sai mano amta hai to chamung chung daily chai tong te abo phunung na ni tamo samung nang kha aro amtai wan chung mano কিন্তু আং নরং ন কাইসা কক সানানি মুচুঙ্গো যে ইউটিউব উনখা এমন একটা প্ল্যাটফর্ম যে জায়গাও চিনি বরক সিমিয়া বুইও অন্য বরক রক বনাইবাইও তে বাসা বাসা ভিডিও বা जों नायो हाइफानो सब्सक्राइब खाया बासा जों नाइथक जाखाइनगे सब्सक्राइब खायरियो ते अमता हाइनो अनेक बरक दंगो आनि भिडिओ रक नाय दंगो सब्सक्राइब खाया फानो तो आबरक गुबुन बुइनि बरक बो उंमाओ ते आंजे सिमानि अन्य बरक रक बन नाय दंगो ते आनो कमेन्ट रहरो te aboni bangai ang Simon kha sudu chini Tripura sarok simiya ani video nayo aboni bangai ang o video khai mani ke chini Tripura sarok ni je chamung abo bui borok bo naithung sithung jung bahai ke cha te aboni bangai chini Tripura sarok ni chamung kaisa ang recipe tui phaika tini abo norok nukhena Simon nai abo tamo jung Tripura sarok abo daily chai tongo te abo a recipe उनका आनी माने one of the favorite recipe the food abo ni bangai ang norok bai share khainai honei o video khaimani te baksa baksa ani video nainai rok amtai wan chugui tongkhana je ani video asu interesting ungya tamo aborok simi siphunugui tongo amta hai haipano tam khaisanai ang je rungmani ang je simani asu jorano khai tongo haipano norok comment by Simano te tamo nainani muchung hunkai hunke si ang salamoi phunung manai ba ang mungsasu khlai phunung manai noro comment ridi afro si Simonai afro anggo try khainai tebo kaham ke khainani onno video rok norok tamo nainani muchung ani bisingte ang abono phunung nani try khainai norok ano comment ni bisingte rohorti te tini asu kok sayai ang je chamung recipe to mani abono nailayano sekang Iko angje tini food recipe to mani ane angje chamung salamoi phunung nai samani abo ke abosi abo ni bumung norok jotono Simon kana abo tamo abo ke chini Tripura sarok ni kaisa samung abo te ani one of the favorite si abo no jung kakambuk bohono sikambuk bohono te ani mokok bai hono khuru te waisa sawano ani mokok bai abono khuru hono te abono tini jeng salam layano abo ang suina ka age nisimi sumani phunung liang suoi aborong no tabok unglok bo tongnya de kitong no rana ni nang abono rai rokha kisa te abo bo ang abo baisi rakha ani aro ukatar baisi rakha te abo ang rai nai tabo
aborok joto khito rai pekha ang abo tolani aborok rai pekha to aborok na ang tam khainai tabo kisa rugoi na senai tamni hunba e abo tongya deba abo charai rok tongke chanani bo kosto sung okra rok bo chanani kosong go abo waisa kusu buisa khain ke totra rok ko sai thang payo ba bukhuk rok abong kosong go to abo kathang kho abo ni bang khulok maya rugoi kisa rugoi na khain ke abo nije no khulogoi phayo ta abo ni bang ang kisa rugoi na ono sakang abono kintu ang puilani simi kaham kheno subui na jak clean khaina sup kha ang abono tabok ruglaya na tho abo kisa rugnai abono waisa kudugoi phaika hun khain ke abono kari rona rugoi tongsani mosla ready khainai ya mosla ready khai pe phunugana ang rona tamo mosla rona yaro waisa kuduka hun ke ok khai rakha moso rosun haising teichom nai tui bai sui roma bai si abaro baklap kagai thang payo yam ta koi bar tui bai sukha inke abo nije no onkhore thang payo norok jodi sui bo amta hai baklap ka gyang ke koi ekta abono susi bai khibi roi mano angke khibi robo susi bai tamni hunba ani to nije ni bacharai tongo chanani kosrongo honai si ang nije khibi robo abaro no sai teje kare baklap karjak already aborok na ke aro rojasunaya tabok ang joto aborok clean khai pekha baklap pekha joto ang check khai pekha abo tabok sunglaya no to yang mui ko thung bai sunglai honai si mui ko thung ki sa telaboi na kha abo ungkha aboke kwai fol te aboke chakumra albo kisa rinai honai ang abos omuyo aboni bangai dal chomina rokha sakangi simi te tabo tho sungani dike thanglaya no sung te tini muyo ang piai zakari ba aboni bagai ang obalaino ronai abono Manipuri rok sao especially aboke jinam balai hono boro kintu chini kog rok bai tamu hon ang salmeya ani oro kisa kaijak tongo abono rinai abo sisi ge bahai motomai na khainke piaijo hai bahai phayo abo te Manipuri rok piaijo ni jaga bo abono muyo roi sao ang borono sungkha boro bo amta haino hono abono jinam balai hono te norok piaijo tongke piaijo rimano ani ora piaijo keriba ang aboni bagai oblai no rinai kisa oblai no rosana jinam oblai no bermang sisi saronai norok rona ni musunya hunke ba abono skip khaima no angle berma thomjao ba aboni bangai berma sisi saronai ya sing sadango je mosla paste khaima ni abono
Tingkatnya ya sama. Salamon ka, taboke muije heleza tongmani abonore. taboke dal suza abonore. Ini kambuk ready ka abo tabok saiman ka mon ka tabok